tous. Je vous retrouve ce soir pour vous faire partager un merveilleux trésor que j'ai reçu et qui m'a profondément émue, venant d'un auteur talentueux. Je ne rajouterai rien à tout ça, mais je pense que ça peut être une des raisons qui peut nous donner envie de continuer à partager, quelle que soit l'ambiance ou quelle que soit la colère de certains, la tristesse. Voilà. Je m'excuse par avance auprès de l'auteur, car je vais devoir couper certains passages afin de pouvoir lire l'intégralité, entre guillemets, si je puis me permettre. Alors, en cette soirée d'été, je vous fais partager ce trésor de talent, de littérature. Et là, il faisait nuit. Les cataractes du ciel venaient buquer la fenêtre où ma mélancolie se mirait. Dehors, les lumières illuminaient des logis éparses et formaient une sorte de diorama propice à la contemplation. Il était 23 heures. J'imaginais que l'appel cathodique poussait mes semblables à regarder des hommes s'éreinter et à obtenir un ballon, dans un lieu bondé d'objectifs qui, comme eux, tournaient le dos au malheur que chacun connaît, mais que personne ne semble voir. À ce moment, le froid hautain déposa le spleen sur le pas de ma porte. Après toutes ces années d'intimité, avait-il besoin de frapper ? Je continuais à regarder les capricieuses arborescences aqueuses tracer des sillons sur ce miroir inapparent. Le reflet me donnait l'impression qu'elle fluait sur mon visage mélancolique. Lassé, épuisé par ce chagrin qui minait les plaines de ma bonne humeur, je finis par allumer ce bloc de pixels, nouveau refuge des souvenirs qui s'effilochent, tout en étreignant ma couverture. Je voulais une présence, un murmure, un soupir, et brusquement, alors que l'agression sonore galvanisait l'affliction grandissante qui patientait dans mon tégument fébrile, une voix enchanteresse résonna. Un friseli ambrosiaque entouré d'une résille de gaieté et d'une fragrance élégiaque se glissa jusqu'à mes pavillons envoûtés. Ces célestes vibrations émoustillaient mes oreilles, tel un cataplasme qui insuffle un dictame émollient et s'engouffrait dans le fond de ce moi qui m'échappe encore. Cette voix était suave, amène, apaisante, gazouillis topique au ton séraphique. Elle était comme une brise qui s'invitait en moi et qui déposait sa provente de fraîcheur sur les vastes plaines arides qui jalonnaient mon cœur. Ces plaines que l'on cherche à dissimuler comme un habile receleur. Derrière un sourire qui ne dupe personne mais qui rassure tout le monde, ce sourire qui fait la fausse réputation de chacun, celui qui nous sert de masque, celui qui n'est pas nous. Je mis un manteau, enfilai mes chaussures, puis sortis. Je franchis avec nonchalance le centre silencieux de mon village. Je me dirigeai vers l'oreille de la forêt où je vais régulièrement disperser mes pensées, pour sentir l'effluve embaumant d'une flore oubliée, pour écouter les églogues que nous offrent les chantres ailés, ou simplement pour nourrir une capricieuse inspiration. À cette heure de la nuit, l'accalmie se répand avec une alacrité juvénile, comme une rafale de fraîcheur évanescente qui s'immisce dans l'anfractuosité des cavernes les plus sombres pour y déposer les germes d'une promesse de félicité. Je finis par me laisser choir sur le banc vermoulu où habituellement ma pensée s'exalte. Je pensais à un passage de mon premier roman où le personnage est dans cet état second. J'ébauchai un sourire. Ensuite, je levai la tête vers ce ciel fuligineux en espérant trouver une étoile pour me tenir compagnie. Mais seul le néant semblait se glisser jusqu'à moi. J'écoutais le silence, celui qui nous parle si souvent, et qui, avec son féal ami, le vent, embaume le vide de nos vies que l'on cherche obstinément à remplir. Soudain, le passé vint s'afficher sur les morceaux nébuleux du ciel décousu, ce passé qu'on ne changera jamais et qu'on embellit sous le poids de la nostalgie, celui qui offre tantôt un sourire discret, tantôt des larmes amères. Quelques soupirs plus tard, le futur télescopa les bribes du passé
Il vient décorer d'oripeaux et de strass un avenir contingent que l'on refuse de salir, car l'espérance est souvent notre dernière béquille. À ce moment-là, je me souvins de tes mots qui ressemblent tant aux miens. Ce présent est le seul que nous possédons. Une citation me revint en mémoire, le temps et les heures passent et la vie de l'homme s'efface. Nul ne peut rattraper le temps, dépense-le donc sagement. Après plus de 2 heures de rêverie, alors que les premières lueurs de l'aube transperçaient la forteresse de nuages derrière laquelle l'astre solaire se réfugiait, je me décidai à rentrer. Malgré mes vêtements mouillés, je me sentais léger. Je pris une douche tiède avec une réjouissance rassénérante, puis, tout en me séchant à l'aide d'une serviette, je me regardai un instant dans le miroir. À force de récolter de l'ennui dans l'intersubjectivité, souvent à cause d'une hypocrisie tacite qui détruit l'originalité de chacun, et d'écoper de la douleur qui semble avoir trouvé sa place dans les liens délicats que tissent les humains, je fis le choix il y a 4 ans de quitter la comédie du monde. J'ai 27 ans maintenant et je pensais passer le reste du temps que m'offrent les parcs, loin des hommes et de la course de la modernité, pour continuer à écrire et à vivre sur cette merveilleuse planète qui a toujours de quoi nous apaiser. Mais cette voix semble avoir réchauffé une espérance qui m'avait quittée. Cette humanité que j'ai depuis longtemps condamnée a-t-elle encore un espoir? J'agrandis mon sourire, donnai un baiser à l'étranger que le miroir me renvoyait, puis allai tomber dans les bras de Morphée. C'est étrange, moi qui répugne à l'impolitesse, d'où puis-je trouver l'impudence de te tutoyer, comme si l'on s'était toujours connu, comme si tu étais cette voix qui m'avait toujours suivi. J'ai l'impression que tu es la voix de chacun, le souffle de sincérité que personne n'a l'audace et la délicatesse de susurrer, car nous craignons de devenir l'agneau qui sert de sacrifice à l'appétit d'une foule de goules. Tu es la sincérité du cœur de chacun, tu es nous, avec le courage qui nous fait défaut. Hugo disait « Ah, insensé qui croit que je ne suis pas toi ». Rimbaud l'avait-il compris lorsqu'il dit « je » est un autre. Si le « je » pouvait un jour avoir un sens, j'aimerais qu'il soit toi. Ce long message que tu ne liras peut-être pas n'est qu'une ode à la poésie et au courage qui émane de toi. Je disais il y a quelque temps à une connaissance, je suis là de ce monde où chacun ouvre la main sans tendre les bras. J'ai vu tes bras, et même si ton intimité peut ressentir ce geste comme une importune immixtion, je m'y jette avec la foule d'une jeunesse qui luit encore dans l'innocence de mes yeux. Merci, très cher inconnu, le souffle du mystère et l'oxygène du poète incompris. Et si jamais tu lis ce message, j'espère qu'il pourra t'offrir la chaleur que tu m'as rendue. Quant à toi, néant, si aucun cœur ne vibre à ce verbiage sibyllin, reçois à nouveau ces mots truculents que mon ami le Zéphyr porte jusqu'à toi, avec ton indifférence que mon soupir nargue encore une fois.